Жоғол көзіме көрінбе. Қысқада тарынау өпкен. Жоғол, еркек болғаннан кішіне еркек жойлануш керек та. Ата мен не? Көйнегімдің жақасының кірін қарашы. Қарадым ата мына. Антып қарауа, ойланып қара. Ойлану өле қарап атпаймын. Жоғолшы көзіме көрінбе. Жоғолды атам. Ой, ана немне қылдайсыз, ашығын айтсаңыз. Ашыққан деп айтам. Еркек болғаннан еркек жойланбайсың. Ертеден кешке отырам ғой соқсойып жалғыз. Тарпаңдыған жорудай болып. Бажы қол көзіме көрінбе. Ой, ата. Айтыңыз жандан не? Қорауыңызға келіп арық шабайын. Жоғол көзіме көрінбе. Өзім шабам. Ата. Егер де сіз мақұл көрсеңіз, ертелге чермектесіп тұрғыдай бір кемпір табайын ба? Да! Үйге келсем ата кем, кемпір тап деп сүйленіп, кемпір деген дефицита емігімге үйленіп. Күлгі барсам бі, күйден алсам бі, таластан тапсам бі, же оштан әл алсам бі. Кел, кызым, кел. О, рахмат, рахмат. Эме жорға атқарыса дағы бір жорға олып қоймайы бар екен да. Кел, кызым, кел. Әлім әке, сіз де атамдан қаралайын деген екенсіз де, ә? О, келгенің жақсы болды. Атам менен жоғы сүйлесе тұрған істері шығып қалды ле. Еш қачпай, атамдың жақсы көрген тамағы. Аш демдеп келдім, мұздап қалбасын. İşte aşısın da söyleşeriz. Ana geliniz de. Oho. Gel Salim gel gel. Otur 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 sen otur Törgü. Aşı şey tekem usta. Bismillah. Kolunu duydun mu tur. Oncuğa. Oho. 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 Ehe. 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 Alın, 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 alın. Alınızlar. Alın, alın. Kana kızım al. Ata siz alsanız. Al, Salim sen al. Ay ata siz alsanız birinci. Sizden mürün men ana oyum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Oo kızım. Zilen ayavay salıpsın da. Kana. Söyle şatırgan işte başta yeriniz. Asmız da pola taştan Allah kızım. Emese söz mınday. En üyde атам жалғыз қиналып отыр. Тұр айтасыз, ұлыңызды үйлендіріп, атам менен шоқ отырса дейсіз, таптым ба? Баракелді қызым, ақылыңа рахмат. Таппадың, сауыр Али жаш, үйлендіріш қашпайды. А дегенде, атама кемпір алып берелі. Емне, емне? Кемге кемпір алып береліз? Ас зор болып тұр да. Ha degende atama kemper alıp bereli deyim. Ukpay qalasın deyim. Şamım! Şamım! Ata, uşul çam ba? Aslan al kızım. Akan özü bilet de kızım. Ake! Hey emne, ake, ake. Atama kemper alıp bereli. Әмнені әртеден бәрі жарғалау бейлеп қалған десе. Ұққан әлімде дейін, қағығанда апамның арбады башыңызда жырылда айлан үшіп жүрмесін. Қойымыз ата. Қызым. Арбағы менің ұшыл ақуалымды көрсе, чырылдавай ба?
Біздікіне не барып жасаңыз деді мен оға. Мұна үй жайды, қоро жайды барын таштап қойып, сенікіне барып жасайын ба. Жігіне! Жұл тарпыртын апан өз қолы менен құрға! 10 жыл болды, қан жауыз байтыра! Кечкен апан арды ойнай бәкбей! Арбақтай чырылдап жүрген атан арды дене бір ойнап қоймайсың арба! Ата! Эй! Эм мен ата деп ойлай қойғыла! Ата! Эм менден қавар алу бар олмай қойғыла! Өліп қалсам мешіттегілер дене көйім қой соу үшін! Көтір табағыңды, кет! Эм мен тынш қойғыла! Алына табағыңы, о мейін! Атады ә мені! Оянын әмне дейін? Әмне десең ұшады, атады! Ата, тарынбаңыз жұмыр! Әй, сенден әбірдеме десең, сенден атаң ба! Әмне дейін, не дейін? Түміне, кемпір алып бербесем, әркек емесмін деп, қасам үшіп жатсаңыз, имақымын дейін да! Әй, осының бірдекі сірдекі дебей, атама қатуыра қатшы, атам ұқсын! Айт! Жан апалы олсам, жаман ба? Мен мақылмын! Ей, болдым! Болды! Мұна ата, шарапат қызыңыз да мақыл болды, ата оу! Тарынбай тұрыңыз емі, тұрыңыз! Ата! Сауыр, тәмек жәкпе өп көңшірейді, таң ғозырай. Да! Құтен жүнді қанауы! Ауа, жүнді қана! Мұна ол чал тоқтыр! Туғанчылығыңыз бар ба? Ауа, екөйіз туған болауыз. Қазір мен саға көрсетім туғанчылықты. Ей, ата! Ау! Ата! Көрдіңіз ба, ата? Ашыр алқаштың қызына үйлен албай жатып, ашыр алқаш менен алақа мамыле түзіп, тім мәлі салам әлігі алышып, ата баладай еврешіп. Қазір емне қылайын, чөчқаның баласындай, чыңырта-чыңырта савайын бия. Чыңырта савайсы ба? Өкілікті савайсы ба? Мен дәрмі. Баға заминаға үйленгенге ұрсат берсеңіз болды. Егер жоқтасаңыз, ұш әл жаққа кетем да, Ресиядан кетіп, өзімді ұрыс болып, ұш әқтан ұрыс қатын бол. Жа! Үзбітті! Өй, айланайын құда, мұны сен не деп төріп жатат я? Бірісі кемпір алып бербесең, ұлымды мен десе. А бірісі ашыр алқаштың қызын алып бербесең, атады мен десе. Мен әмне қылшым керек, ай, құдай, ай, құдай, ай, құдай, ай, құдай, құдай, ай, құдай, ай, құдай, ай, әмне маймыл бұл бұтасың, ошан-ошан жау. Алып беріп қойы бәрі да, сағам не? Ашыр алқаш бі ішсе өзің ақчасына ішет. Мұны ашырды келің ұлмалмақ білін, қызын аласың да. Әкем, тұр айты, аңыз дүлі, чинді олайын деп қалды, садаған кетейін. Ашаға! Қаштың қызын ау, я! Ашаға! Басқасын! Атын есен әзірғай! Аласың! Алпайым! Аласың! Алпайым! Аласың! Алпайым! Апаңы көз таңдаған қыздығын аласың! Чоғата! Оу! Құрыңызда мұздақсыз жетіліге! О, құрыңы жайдың бары сенікі, қалаған жерің алығы! Жоқмаға мұздақсыз жетілігірек болтырады! Көкінағымды сізға бір жұма төшіп кеттім! Қапыт болады. Жақ. Мен Россияға кетем. Әй, Россия, Россия бірі барынам. Мен әңді тауық ұшына көйлінгенен. Чын сөзді тұр айтыдан таймын албайын. Біз әлбіз, біз кішіміз. Сәлеме. Малла
өзімді тартқанда. Қашайыл ата, ұлым кетті майданға. Ата, ата қарап қойсын. Әй, сабыр, тоқта. Бер баз. Сәлем. Ата. Егер сен ошо қызға сауырды үйленпесең, мен ошо қызға өзім үйленем. Не? Өзім үйлендірем ошо қызға. Ата, мындай бір мындай кичине біраз мындай жақсылап ойлансаңыз ата. Ойланғанға уақыт жоқ. Асыр ішкен әлі болмаса жақсы адама. Бұл жарық дүниеде не ішкенге жақсы адамдар табылып кетеді. Адыраңда бар, адыраңда бар. Егерде сол айнатаңа көңірдің ортаңарда кішінекей бір чипы шықшы болса, итімде қылып үйден қолап шығып. Ата, бардық жазаңызға бақым. Баға зәмір аға үйлерді. Баға, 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 ұрықсат бермен. Ата, молодец! Ежем, ежем, бандан бетер. Чыңатам, чыңатам. Олықпа, олықпа. Сенің қой ішің бітті. Біздікі чала қалды ғой. Ата, неберенізге қоқ олықтанық болды. Енің дұрай. Үлкет, үлкетін, өзің өңгір. Бұ, сіздің мәселеңізді қандай шешер екенбіз? Ойланып көрді. Бұ, айылда шоттап жүрген бір өжарымыңыз бар бі я? Шоттап жүрген ғой бір өжақ. Бірақ ойланып көріш керек екен. Әй, ата, ата. Аның да тура. Әй, Шарапат, аңден не қылапсы я? Құрышта тұрыш жоқ, время деңгі. Әй, бергел, сенің менің мейме қырағанда біраз свежі емес бе? Айылдағы бойдық кемпірлердің бүт барын санап шық. Бір өз жарымы атамдың көңіліне тура келіп қалғысы бардыр. Бол батырақ, мен жаза қойайын. Чалуарын дәлі айта өрейін бе? Айта бер чалуарын дәлі. Бірінші! Қоя тұр, чалуарын басын ұрасын бойдықтарын айт. Бірінші! Ташмат кәлдің апасы Нұр бүбі кемпір. О, Нұр бүбі кемпір. Әй, болмайды. Әй, алды өк 80-ден асып қалған. Менен 15 жасым ұлу. Жасы 80-ден асып қалған. Анча-мұнча мәселеден қалып қалған. Әй, болмай, чи? Әй, болмай. Сен маған кемпір іздеп отасың ба, өзіңе чоңын іздеп отасың ба? Әй, болмай түкен, басқасына. Бойдақ кемпірлер дәведіңер ол. Әй, болчы батырақ басқасын. Зиядин дүненесі Нұрай кемпір. О, Нұрай кемпір. Е, жанағы Нұрай таңтық мү? Е, аның еттеден кешкі жағытын баған еме. Е, болмай басқасына. Әй, бір кемпір үшін бір барақ тайрыдың, ә? Басқасына. Әй, тап кетші мау, толтыра кемпірлер тұрмай, болчы батырақ. Өйелі чалу артырмай ма? Кәкен бұла! Олай ол! Олай еді! Болай! Сіздің қайнынеңіз бойдықта! Молодец! Менің қайнынен бі? Ова, сенің қайнынен. Менің қайнынен болмайды. Енеге? Ол азыр қайнынен кезінде үшінші атака қылады. Енен болып қалып күлсе, бомбалап келмей, болмайды, болмайды. Башқасын айт. Анан емне қыласыз? Әй. Әй. Балким, сенің қайнынен атама тигенден кейін,
Сен өз қызындай көріп, мейірімін тәуіп кетсетші. Я, ата, қандай дейсі? Мені менен сөйлескенде жақсы, нау, сөйлес болады. Мінелі, менің қайненем асылып қалдың, а? О, Замираның енесі ше, өмір байы байдық. Ва, қақы аз менің енем, елемдейін бе. Байдық. Қаның бол байды. Қызы бізге аз келген сөйем, апасында бізге бүлі ағылың бар ба? Бұл байды, басқасын айт. Кемпірді сізден атты шың атамыла. Ей, маңқа, адекінде сен өзің үйлену ал, анан чоң атаңды үйлендір. Ішіне мейінді мұна мазгенді іштетсің бұла. Сіз қаршы олсаңыз, кемпірді шың атама өзің айт бай. Не? Маладес. Кемпірлерді санава тұра бергенде іш бітпейді екен ата. Біз баралы. Дастыр қонға батағыла. Ана омин. Жақсы кемпір тап келгілі омин.